Kurwa ase chinsemo chia Nyamira ase abanyanyimbo bachakire obotuki magayo musacha yomo bwe miaka ya igatu aselieta Eric Mocheche omenta kurwa ase kenyero kia Kirenda ime yegwori ya township wo ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira gotoka gasirete mabwa ya sinchira chiobo tutukanu muri tofauti gari gisembani gataru gachinsemecho na gotwalelio roboti lokobwati. Abamenyi bekenyero kya Kirenda imeye ward ya township ebunge ya West Mugirango nigo babuka emambya ya rero n'amagombo maiga y'umusacha w'imyaka yigatwa aserieta Eric Mocheche omenta kutoka emambya ya rero ase enyumba yaye y'uburaro gaisungetie moisondo kuru moisondo na igwete kugura agitune pigipigi kono kanyano ari nyumba matuka atatu kono mambya karabu akire nari abana bamwe bamuretere ndagira nari banyora rende bachi kumurangiria banyota ari goitaba nari bake umurango banyora rende ayengete batia sinchira yobo tutukano ntingo nyarote ba igeita gosiga koraki lakini ikiaba so strangely imekuwa shocked kwetu like youths wajua isi kifo ya kwanza kwa youths. We have found a lot of cases mayouth wengi wamekufa kubatekana na makweri aya nigo abanyakinyoro basabire abanyanyimbo gokora obotuki igoro yekikiriretere wesungia ekorekana igentungero kiarenkia gendrete kira outside nonye banyakinyoro bataratebya lakini tugosabe serikali akora obotuki tumanye nkikiabereta aya umumuro yagachagweitwo gosageita because igesungeti lakini gange tinse kero monta akuneta marunse igentegi ko chakiabege konsana ku discuss yote muntu wegeitite ko stateiti aiga boigo imbaira ribagari abo na gukwanira ubugima bwanyagusira omwana oyo n'omuntu ugite sukuru byagaita bakanani basi n'amatiku ko andi tato mwabo ajanda kamwira karo atigerangire yumasi anga ukora kamwira naende ebortekeni omwana urengo mungai ntumaiti asaya etabia ya gwita akatige sukutaji gukora nanda kairi ntaji gukora bakabana yaje kumwikira acha gwita ensemo y'abasae ebasabire abarayi bababekamo na kubakwanira igoro y'obugima bose ebikorwa ebiga mbike ntukusaba gwaito onyinge konyarekana abasaye baise kubekwa mu ba township bakora what you call mental health abantu basomeni ku counseling bakuteguna cy'ubuguma buri bose benefit y'ubuguma ninki togo soranga abana bakeka mokorra bako na kuburabura balete ange usiga gote omutu onyatiri mono balete ango motebererie mukwanire ngora counseling langiri omuntu umunyagitari ogokora counseling bali ba psychology batebinga umwana ororekanira iga na ari na malaria obongo umwana ukwanirwa ikiagera mangana yabuna akoba ngotoreterera mangana mangi naende ba ubwoba bwaba amakweria yaiga areto bururu obonene asiyamate na boigo abarayi nigo bairire chingakechi na gosemia abantu anene abo bagwetera amarito bona nerebuya usanga na bande elio gokiania omubaro bwabwo bagweita kara kwanyorira omuchando tiga kogwekirira nano omuntu omonene kara kwanyorira omuchando orime yawo gusumbwete tema goshana abantu nari oranyore chisemi abana batokoroka chensi tigango bamanye nga Nyasaye naro nero twanjete nero ogoto obugima tomokorere chingaki chionsi nari obugima bwaitu borabo obuya abana amotenga mumanyita amange toikanga sa baibori twakwana nainu ekere tore moyo obugima tokwerusia Nyasaye nagwanje na Nyasaye taiti monterusia obugima menya mpaka ekera gocha agwanja gocha gokoira nebintu binde byo kibyareta amangana chigurupu chiri abantu bakoriye ebintu ebiyao biri bigotindia ekero tindete tokumanya use nawo chigweita hinko reporter Getembe kuraiga se county ya Nyamira Jefat Gad Gisemba.